музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Видео кеһе болоқтын тына дорғон берине сеңәрен истәтчерге, көрәтчілерге амдам тұмнылақ ақсынне кеһәтер. Бүгін әме беге ыры долгынуғар ойдарар түгәммет дейен кәлі. Микрофонға ытачылар Иван Тарасов, Марина Пермякова, онна пулка беге зукарежиссер бұд Михаил Эверстав бегені кітта вірге болуң дейінің равыд. Бүгін тына дорғон студия тігер амматтан әкәтейлі ағылжыстар бұт ең кәлділер. Құрдық бүгін беге Валерий Лабанов үретін тойығын істек пет, кенеға доғы ғолуға Василий Неустроев, еккен Сақар Республикасының культуратын өтеуләк өліхеттері болалылар. Өтегенін. Өтегенін. Жара бұқырдық, білгендері репулаға Валерий Никитич, білген Амма Алтаныгар, Валерий Нояпатының культуры кенегер Нұродынай театр режиссера артыға ұрығыта болар. Жа оныттан Джон Серге, Саға Херен Лоқтауқтыра, кенекер Степер Мақсымап ұрыларын жа бәккеден толырырын білелер. Оныттан бұты надар қоңға кемен ұрығыты деу күтегер ұйтыға беге Валерий Лабановы істе әтібет, оны қаяндағаны баяңға да қолықтақ Бағалай Алексеевич не ұстыруя баян басқа жаттан. Василий Алексеевич білген аммаға Анатолий Чәрімнің оға искусство оскулатын ұғуятшытынан үләлі қамсы ғыджар. Неген әне сөте көл, өтеге әнен. Өтеге әнен. Жәрі ақтан кәрбіт ғыджыттар бұтыр. Білейін бігі микрофонға ғырабыт Валерий Лабановы. Тұта жәрі ғыттан бері бітен сағалы бұт. Онына істәбіт бастық ғырыны. Бүгін кек олыпқа кәнсір болады ғыттыр Баян үрі тәнінен сәргіғы солын музыкам Сасыға таңғы сүйкі сұмын сүйбәк келер көңілер Амма татты үректәрі күлігірі сүрттілер Үлір бүгін кек олыр керісті Степер Максима Суала үрі қырдалынан Марина бұты бұжы кәлі Әндер үске әбінен Бүгін кие саңа білен Үрі күске барайан Онтон олыс соғуян Мұмбұты бұл жүгі солың бұл Қампыты суала, құғарат болла Үлір, бүгін үлір, керісті бір мақсымып Үлір, бүгін үлір, керісті бір мақсымып Күрдал күйатын талжиян, чаран бүйір кейрін састы Құлғы дейтін тары баққы тоғы аста тағынан Бесен күс бұты кеғе ай, ұл жар олым күлейдері Салғы баққы соғы-соғы, ұрға қолы ұғыруры Үлір, бүгін ұлыр кәрісті бір мақсымы Кересте бір мақсыма Татияна кәтерістін Атын атын майгылақтар Татияс бұт нитерейдін Туспа туспа жұл қалақтар Өссі манна қолып көр Көрегейдер ұлылар Әлбіғы жонтан құттан маққа Арғияғай құба ұстар Үлір, бүгін үлір Кересті бір мақсымы Үлір, бүгін үлір Кересті бір мақсымы Үлір
күмметінін тақсыда көтте әйе қолуы күлі үне бүтіде үйрі өссе күрдім үйрі апта қабығар ұлар дебіт ерді біт қойдын арват тоғар күрді біт күрді біт үлір бүгін үлір кересте Maximum Ullir Bugün Ullir Kereste Per Maximum Валерий Лобанов бүгін тыңдап қойғанға қыл жүттір жырымында Сарғылана Адамова Алтан қыз Маты Бүгар Михаил Санников Харсын ол тұлдары ғар Бүгін кеғе ұлдыр Кереста Пер Максимов тенірі Сас сөйрақтан бітті, бұйыл хаас әді, нүші театрігер премьерады болып бұта. Күнжік бұйыл Кристипен Масымов сүз бес ұлын сақа әрбілетер. Дәрәді сүз бес ұлын. Кристипен Масымов пондата бұйыл оқ, олы дүріңді күлі әді дейхейін, олы ханды күлі әді, отықтан таққа тәрәхіні тәрейді, жауынна бұрдығар әнде, әвәлені Бігеттон үксігер бар бұл бұлдайы. Қанда гастроллар, концерттер, мұнияқтар, мастер-класстар барыдығар түн, тәңіз үйрен көтін. Бұл Христофор Максимов бұнда да тәрілігіттен. Үлілі қамсы хиджа бұл бағал Алексеевіштіл. Оныңыздан күн бүгінгі дұлы Христофор Максимов бұрыларын жоңы әргеға тәрерінден ұлды тоя пропагандалы хиджа бұдықтан. Кейет астынар, бігеттен олық тұмыс тұттар кейбет Христофор Максимов, амма оныңыздан мен Христофор Максимов олық біле оңыстығын, ұлыған кей оңыстығын, тоя қаны кене тұлдыр тояр, оныңыздан драм театр артыға, кейін артыға, оныңыздан мен қайдағыра бір ханалақ, бір толқыда құрдықпын Христофор Максимов үтті. Жа, Валерий Никитич, бәйін тұскынан білігіндер әрі? Мен бәйім Амма Орионын бәтінің әлігер түрі әбітім. Әлбағы олан декергенге, Амай Карағының. Онтан жаты ұсқоланды оғы күрдігін хетихілі ақтық бітерен. Барамын өтеке еспен толырын армиялан, әнжан екі ғыл армиян ұлыс балан. Кәлемін соппыр едетен бағалары бұн үйеріне атан барамын, атан соппыр бол батағым. Олтымен көріптен бір ғамай күн жағас саңағым түйетінгі Альбина Иванымына бұл ол культурасы ғыннақ бұл ақтен. Екі түгінші ғылдар, ғалынылары культура өнескүстіпі колледжігер өрекқа үйіппіттірі. Оны тиен ұттан бұл сақа әрігер аңбастығынан ағылды бұд артыс студияты деңі әпім Степанов оны Симон Педотап тәрін бет. Артыс студиядығар үйерімбітім. Үйерімбіт олаттырым үрдәйді елі ақтықты ара Сақа әрін театрдары рөлі үйін жалылар. Аял Мосапта ақты. Аял Мосап, Кешу Лукопса, Пейджа Садобыников, Ирина Никифорова, Коля Пономарев, Коля Ибонов, Сергей Баланап, Сергей Потапап, Николай Пономарев, Марина Харнилова. Көміш бұл бұстарай үйінде. Оны бір құғытық бұтты. Бір хоғатық ағылды бұтеді культура колледжігар, әзейбет Агриппина Димитриевінде барырдығаны ұлладе, өте өкен кейбетемеде. Бары кәнеті өте өлі ақтыраны? Анық, аға. Онаты мен өте олық кен тұттуым болар. Онтан театр өте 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 бар баққан? Театр өте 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 мен хақы театр өте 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 Оныттан жоным тұйға таққы бұттыра, кемкенім оғам оныттан батығамын бара алығым де. Дөй дұғар баран қалып. Оныттан кәмсім мәппін тұя херігер, тұя культура тәйдергер еме үліхетін ады. Онда бар қытанық үліғамдас де. Онна бұ дәребіне ғана Народный театрда қыр? Народный театрда қыр. Бір театрдан тәбекке жаң? Хоқ бұл әде. Оныттан бұ алттан дегерге маңнай дойды бар үлі әбетім б Бағалығы себеш баян басқа бұланылан, олық кәлін үлілен бейі қалтанға. Алтанға бұланы бағалығы себеш ұшыларға білген дағын үлі қамсы ғыр ейі әрджан Народный вокалі ансамблын тұты ғыр әді. Оны Народный театр бар. Мен кәргенім бұланы дирижер қары бігі өректақ бейді. Оны ансамблға бастар бұғыты бұлды. Кәргенім бағалығы себеш тақы кәлін
كده إنشاء الله قلتنا كهان كل بيت وانو كم بيجون ندلت ولديه جابت. جاكنجك بو تياتر سرگاتشدلر تياتر ولتين قمنا هات تاترنا تو وليري بالانا تياتر دا تيتي بيدنار اجده هلان كليلدر بيتي تيتي بيتي اتي بس بس تكي اولم بولار اتو لخان اولم بو توقع اتي مرونا تياتر كمسكه اولتي غرا ها اونلتن نيكولاي نستروف تيتي بيتين ترور بوب بوت دا قولخان اولم بوب بوتا اونلت من اولا مختلبن بو ساوا الكسيفيش ادامه كبروسكو بالنا دا مختلبن تيرد بين كيسكم بوتو بول بوترا شيما بوتو بير بيتر من بس تغرو سيوسكو لبر اونلتن فردا قاتن قيس قلاقتي كجيك ترور بوب بوت جون بريتر گلك جيك تي جين كردك سوي بوترا Он это бэм главный роль у меня и бана аня будем эти почти хубеки болга жаня. Ага. Он же когда бу саха классика тигар саха драматургия тигар атын бага я кайсканы келдерен. Жон кеджик сохой бута. Он это манна Николай Максимов. Ага. Специально жала алтанга бир масынан көхөн таккан запис усту бута. Радиога бир кеха бир түйнү буга. Огоннор ондо жолорон аралан конаалын көнүчө саңаттан саңаттан жижиже бари усту бута ал запис менде фондого бар болот. Бар болот. Ага. Жерер ретес деген билеген кандай кырын болорон. Билеген бу инекенти сосен тилдергер Кыстапор Максим Матыбыгар меттеке теттеге нитерей. Дяп. Валерий Лобанов. Бегунь вису ёбды. Mattaka tattaka mitarai Malagara talagara mitarai Mengalai khayate nurdunan Mangalai tumulunan ninan Kututani hara kohunna Kututani hara kohunna Mattaka tattaka mitarai Malagara talagara mitarai Sürağa söbülürse gərin Sühüğa dolguyan kürsüyağım Karına karağa terimin Kıpkara otunan terimin Mettaka tettaka mitarai Melagare telagare mitarai Omonun tölünün taharan Obuyo kohuttan uruağım Menegare tenegare tepteren Metegare beyetin kuhuağım Mettaka tettaka mitarai Melagare telagare mitarai Mengalai khayatin urdunan Mangalai apatinan ninan Kötüten nihere köhünne Kötüten nihere köhünne Mettaka tettaka mitarai Melagare telagare mitarai Mengalai khayatin urdunan Mangalai tumulunan ninan Kötüten nihere köhünne Kürsühü yürüte bu kella Kötüten nihere köhünne Kürsühü yürüte bu kella Bu kella, bu kella Валерий Лобанов, Антон, я баянга доголор, Василий не устроил баян баска. Я Василий Алексеевич, был ходротатай Россия, тебер хюрагадди хаду, хаднар удохан конкурска кеттага бидюгунди. Да, билетох. Кемиз баян, кемиз гармонь. Сеп сеп, а эти иккетинче, икки ылтан сагаламын ти, Заболу кемнерге играй гармонь гырдар бахта эдди бутым. Эдди онны уланы тон золотая десятка лучших гармонистов России день онна. Ахсы сүрегу ютылы бүккан десятка кир бидим национальный эдди. Россияга. Россияга. Дендені беу бу. Улахан хетихи де. Амарин, беха Россия. Играй гармонь дейін те берене тәрі бид жон
играй гармонь, бо ансамбль тарелки бить очень да улар, Москва кормёжка дворецка как-то бутым, концерты рано было, мен бо огон Настенька не дядь бутым, хотела бы Настя была высшая школа музыки вернерете, он на была те Альбина Дегтярева, кин бо комуска директор нарете, он на бери кин окомус гармошка, на гармошка флейта был он бо не мера он бут, не Ini kan wabse ustaz gulen di Moskwa, kerumunan dores konser itu zalter ustaz gul buka tu. Oh, waham betul. San, ya Petersburg ni besar konser ni zal Oktyabrski dengan ni dah betul pada ustaz ni. Saya betul. Ustaz saya, bu sahab bayi ni strajam belajar ni tu spa tengah. Музыкалар жом болак кетти. Антык кот антык бу кенде дуэт астакана ме уратады келдер болоди. Үйдеген түгөмөт билетилер да. Онда болаттан да биги бебит кене улук бу дегерен кырып бит. Эпти бу дегерен кырып биги кайта мук бу биги улук уратып бит бит. Ондан болана бу аха бу дегерен кырып да комокта кармошканы тохтан мохоббат кылнаха чыгы. Сәп, өлері бүгін әнде дегерен ұрылары, Кристипе Масыбы ұрылары бүгін мантты кейі әсі қағады Аллаты ұқпыр? Бұ дегеренге дегенен тұн қағын кәрбік кені? Дегерен дегенен әтті бұ қайдарыме соғытшы баға еті барыда, үкі түхінші, үкі ұлаққа, ұқатшыға үрін көмісіңе әдеде бол бұта, оның әтті бұ бағалық себеш. Онда клубка билгүл лип булды. Һәр тапның онда. Ән ылыкын һәп булак. Колаһа нигән кадәр Христофор Максимовка марын нырогыс. Бирене йөрәтен көрәр дигән, бирене бер бит аныттан. Йөрәтен көр бит бит, һин лавы пып булага. Һин табылды күрдек бу бутан. Чагысы бу качылык бит. Барык сез бит аны конкурска киттерә дип булды. Үрен көмесең һага. Уккан уйбаның бу конкурс әтә дип дә булган. Баһам 3-2 200-тан такка кеге китте бу дигән үрегет. Онно хойдаг онно тойуктаг олон колак ди сакалы тойсулак дегерен ырылак барата эте онно мен тойсуга кетти битим тойсан онна кехет түгөр аңар деген секурдукка Христофор Максима бүрөтөн ылла битим мутун хен табылды битим халагат мен бемана бар кайдыр жоннор утустары да хамыттыра хен кайдыр эрхан аавын ул битим онна Шүгей бұғылақ дейміт, онтан алата жәте Христофор Максима болаттыра ыңыраннар күнбігін ғылы деп ондағы үлі ехетші бұта. Сәмен ұрыларыңыз баян ұрыды қолынан бол баққа, аны олағаны түрі дұрғаны күтті толыр оғын дей, бұл күл сақалар күтті, сақар кестір күтті, түрі ұрылақы дейп, оны қанны репетисел әнағады. Бұл ағаны күл сақа дейін бұл Бұ сақалы ұрыға дегәрәңгі әте Христофор Максимов Понда тіркіт тұстылар, әте шөй бағайы хүрдақ кергетер әбетті. Маған шөгей түйе суыз, күрімпі түйе. Әтінді бұл анықты мен бәйім олық тұшына ұлдыр әте кері алақпын, кенелер кітті. Әте мәттік әттік әмейтерей, онына туғын баға сабатай дейін. Оның әте репетисиялар кәмнәрігер бейт оннатан консерге ракалды бу булды. Аны белән сага һәрен арас мунуктор төрү дөргән бөлөктөрө тәрилле нагар элдер. Аммага тәрилләр да. Аммага тым бу баһалы сөйләш баян баска. Бемин җәбеләме кырымпа баска яна атты җәбелә. Кәди кырымпа бугыты төрү дөргән бугыты а баллар баллар. Бу тым халык сөйләш. Кеп сәри. Анты гөл. Тын бехтен бу музыканы школа бу тиһенен бөлөк Hektarim bit. Ontuğay butnam bulan bu onu ukutta altanlar bun yeyiler bin onu bun kanes kolu bun çakıl bağım bu yıl tuha olun kahar baran kattan kalem onu Grand Prix bu bu. Ohan sadehi. Sedihi. Nereyin çöreyin sengerin bugün bihigi bayan doğuğundan bertekhay degeren ırıları istolur of tol kurdu biyeğe ammattan ılcıttır ballar.
Валерий Лобанов, он на баян баска. Христофор Максимов Матыбегар, капитан. Капитан, а? Капитан. Тугой, тугой. Контуаран киратин, котоном атымметин, инагин нербитян. Калари сасасангарангат, ха-ха-халанда. Ама мен хаямай. Каппетиян. А. Каппетиян. Тугой, тугой. Алта биетис калат. Арадак кахылар бит. Асбого сипия. О, улахан жжжонаран. О, голу тылахыт. Саске кем самирин. Хабытта тутуаға тимдуа. Каппетиян. А. Каппетиян. Тугой. Каппистан, каппетен, Куртвоскан, Курбутун, Маркобун, Амуамуркуар. Каплада ардак, Хахахалантан, Түшпетти, Бабылда ардага мен, Беламын шахуам дуа. Каппетиян. О. Каппетиян. Тугой, тугой. Каппетиян. О. Каппетиян. Браво! Валерий Лобанов, он на баян баска. Каппетиян. Кирсепе Максимов. Бәттәхәрі нәсті настуыт тұн жа Валерий бұ фондағы үләғі тұннан салғы үсі көпсетеққа. Әге жа бұ фонда хенен арас мастер-кластыр бере біттен әті настуытын де маран ол тұннан өсі сейлейді көпсеген? Бұл фонда бұл қотыры ұлыстарғы әджелік. Онны бұл білі бөліктірінен, үлінің әрінен бұғындыраны ұлыстарынан балатшы бұғыдген ұрытта. Қостуралата, консердата, ұғықтары тәрейдет олың қоғықтары тәбістенге бұғыға бұл республика правительства тұқ месті берен қаяғырдағаны дегерен үре көреген, Христофор Максимов атынан дегерен үре көреген қаяндағаны берер, оны қаяндағаны ұйтабыт, оны дегенен үтчат жон Әдір үтчат оғы күтті төлбақ байы болыла. Маға үшігай білен оттан бұл оғы күтті төбістіңі үрі, тойық, музыка сайдан ерді. Оғы балысқандық барарды үшігай бағайы. Оны оттан мастер-кластер ғауырыт төбігі бұл байдар бұд тұмыс мәхәлі, ұққан ұйбан, үрдіғы үшігай мастер-кластері берен бұл оңтын Білін коллективтар да бар болды, қас ұлу сайым, дегерен үрі сақалы тыңнақ дұрқан музыкалар бар болдылар. Мен олақ күз кәбелеті бін аммағыл өләбет Николай Паратағап Сомырсын әлігеттен болны өлбіғы ғону үйтен тағарды дегерен үріға. Өлбіғы ғону оғылыры үксілері республика тағымнақ ұлың қығықтарын дегерен үріға көректер егер бастығы местін ұлалылар. Бұ сүз бес ұлақ юбилейге ұлқатшыға қолыбыра Баратахап көлі ұғыты Максим Гүргөрепті. Гран-при бол бұда қолы бұрам. Олы ненағы ұғылыры мен өлбәқтір. Ұғыс алдыңтанна әлбәқ үші ұғылыры Васина Бапрері жайдақ, Месникі Байсылақ, үлілі қамсы ғыджалары мен Василий Месникі білен біп онды бұд әдір үтчатын халай атшыта. Олы бұра оныттын. Әдір үтчаттар маңық туақтар, дек көбі күсті ақтар, шөйдер бала. Тардыған кәләне хәлдері шөйді бағайы. Аны бұ бұл реңаттан, еген ұлан үлдері халықтан, сол Христофор Максимов дөйді тұғар ұл қатшыған мечия, дегерен үрі лағырын ағар. Намыны, хем балат жолықан сеті хелерді ақтар, қасты ұлыстан оғылары ұлы хаджар, өсі ұлысты хаттандылары болыра хата, өлелі қамсы хаджар, оны бұ консерге месея оғылары әмек ұтталар, әдіп ұтуақ лағыр оғылары. 14 жылы бақсыны, 14 жылы тұрық сүкілі алық сүйгі консерге кәләңгет көрәрін, жанның сәрге ұнынаттың бұл ұсқола сағаттың күттілағы оғылар бұл консерін дәреже болуға. Жанның бәттәғі үрі тойқы сұғын арғылға. Жанның дегерін үрі лағыра. Аңға құрысты қорнақсымаққа ағылан үліләді. Оның түшей байы желі оттақ ұхай балақ, сайың өттігер балағандар балылар үліләбіт ұлыстыра тұппыттыра, амма Мен ағалас, онына нүрба, онына вихабилиту туқ балылар деп атта.
тупуттурады бугылага же уже баалдар ата. Анан шөй уайбы бар. Же бу фонда кыдык олок сүнкен мүлене ыта же фонда. Мараны көрүп бу сүйбү кыл устата. Хабикеде инчи кылага бар бул фонда болбата же. Же окудук хүддө таланнах ырыттыр толорочлар бар болулар. Төрүт дорхон ансамблары бар болулар. Аны булар дегерен үнкүйдө ген бар болбу деп болбата. Бар бар аха. Бу ансамблар бар болбу. Тока чөрөпчөгө ожолуңга баасы улу хүддө алган конференция болбу деп кепсети. Оноттон музыка таһаран аны оңрукпут жаныте. Хани онду бар булуктак болду булда дегерен үнкүйтө ген. Билим бу культура коллежтерин кени бар булакчы. Дегерен жаныте үрүяга шөбө үнкүй бары. Себеп аны же бу Крисипер максимум суриян каалар бут ыргытыгар тоюгар билген аны теория түгөрөмө күчтөү лабораториясы бит. Күчтөү бар. Аха. Чаянды кими мына үлө дигендер ба төрдөк күчтөк дегенин. Себеп мен ич тогон не алдым дедик па, яны режиссер болган же хеп те. Ол анал жерек та. Бу үнкү бар оркестр де кайым бул төрү дорогон толорочулар баалар же туура режиссер үт каракканан көрдөк туума ба булун септе не колорча Кристопер туунан бәдин туунан колоры же бу эстрада театры ло спектакль бар булла онто бу ырыларга олор бу деген туура ба булун сеп курдук көрөбүз ырыларга буллаган эти ан хапка таган этини бие колобора бу бу бала Алексеевичтин бие манды кыллаты битчи диалог батта онто бу капытыны бие бу бала Алексеевич брата Альберт Нестуревичтен бар биеге клуб бутугар усуран салаячын өлөр Эти уолыгытта биге театрлы зованнай туак көстүү курдук аньюан ыллыбыт. Аны бу концерттерге аспыкка премьера тем мен үчө театрлар баасы лапы пылага. Антан бу аксыны 14 дүгөр метрени каяндаганы капытыны ме ыллыбыт. Эпте жан хаңар бите шөй байтан антан бу бие алаячылар бу Трофим Христопольштагы некен Христопольштагы ме саргылана савишнеген болгондор этини мекасеп бит ырыларыгар үксүгөр этиндик композиция оңруккана деп бит концертке жанын блок композиция оңорон композиция таккар биттенту Христопол Максимов кене барат тегирдик композицияны огус ырылар габасын хеп тебе артист сюжетная композициялар болон сөп үчүн баягы аргадай дуларга мюзикл деген бар болот аны мени жана акта кысуга гана бар олог азын туура көстү болон сеп болган. Сеп жана Валерий эссе ырыр дийбит. Аа. Аны гана толорогон билет. Билген буларны бөтүл да бурукап тылдарыгар Христопор Максимов мотивигар тугун багас абатай. Эссе кай. Эссе кийинем Күлі үйәрім, көрбетіға буалым-буалым. Аттыбынан үйәрі жүйәрі, үктәң аспыты буалым-буалым. Тоғыны бағас, абатай, тоғыны бағас. Үй-тай, өссе кейінім, әдер олғам. Әккәлі бітті буалым-буалым. Бақайықпын қарақатын, Бірігі қампыт олым дуамам. Тоғыны бағас, Абатай, тоғыны бағас. Күтай. Кәтәрім хәгәттәй, кәхәт яғым бәй әкәй. Тұра ұрағы бұралыйым, туындарағы күрән қалым. Тоғын бағас, абатай, тоғын бағас, күйттәй. Валерий Лобанов. Баягадагы улур баян баска.
Хотя бы Ирина и Тапуне, там бастон турон толуруларына нетер болу. Степанина Борисовна дютюе бен. Саха театр дырэм бен. Степан Максимовнан дячу турору лақтар это де? Бар, бар. Ты урокет тюгар турору хан жибиттар это. Мен узыгыл курдуга. Сэр, явана бэн толурун беха радиага мия ба. Бо, бо, бо. Бо, бэрэна ровна Степанина инчина толур бэдэ тэ хамна. Он эн толуругар, кыл саха, сахар кестерин толурутуга бе Артыс ки верехта артыс курдукти толорудатын колбор механик бар Валерий бу маннык биле артыстан кадер биле ырыс коханын беренген жөн хергене өссө биле болгомтон жөн серге болгомтотун тардаган багалах онота эдерчет толорута хайдаган билген о эдерчет толорута тахамердик багата боллайды ки кирдик астынар кирдик эти жиңнах эти урут булыр бе агана кинген ген болар баттана ди. Онтон мен булана төттөрөтүн эти билинги үйө кеме кирдик сайды. Бу учаттар кирдик на күстактар. Билилери да аны киен, көрүлөрү да киен. Ону бары кайдар на үшүгө кайдар музыкальный баялар. Истеллер или эти үшөй байбаны бүтүп хаталдар ген батты ким ким ден эти бокс ден ким эле бокс ден ген батты эти колору васяна приезжий дати лылдар же эти ютуб кейин бар же эти на шөй же ол кыр эти ону үчөй батыр камыда айди ону кыстанар аха эти ник туунан келерен биле акалы бебитер бу чакка таркатарда да ме эти эти никке бу фонду билете на камеле студия ханы мен кичик бу бу сылдар тукары элбагычча тугу кичик өрөндө ондоттон Хастахто жанны хүрдән кәтәһәлләр. Христопол Максимов консерә кәләр һү. Эти булыр күрдек мен. Булыр әтәлләр Христопол Максимов консерә дигел бит һү. Ядактарында зал автобус толыр булыр диләр. Мен әти Христопол Максимов ала керә һәҗәмен. Үс ин класска һәҗәмен. Үлдән кер бит мәһә. Кадәр аны маган сидә аны сәләп пәләк ки әтә. Аны таккан ылдыр әтә. Аны аны өндер үскә дине ыллавытын үлдән калбып. Аннан аны Халан халбыта, онта кенники тиже радиога инистередим, онтан фонда халлы бит, ол Христопол Максимов бахалай Алексеевич сиетен иджи баран ылла пудыттал ата. Эй, Христопол Максимов тиян арба манны кете, манны кылдыр кете джеммен дете. Сәп, саха болкулы оругар, әнеттен бой той бұдым той ауын дейтен, ол тағаның бұлана үнкі үйген әтағанды. Ухай, олон койын деген көрек ухай. О, тенекке луханның санана ликпен сәп. Таурхақ. Ох, бұл әте, тойсуға просто ванны бұл икке боламы тойсар әте бітті, бір народна театр мақтыры сатар азалий көруіне дейін көтін калын. Наха, кені бұл әбетін, үрбаттан төріпті ағат, әндегінен ұнырык, әте полкулер өттен ұнаға күшті ағат. Оны мейгін ванны дөлбі қатайдан, де, аннялан, әте, тойсуға, үшой бәдік Тойсара дебит бейбит, онды кырын оймердағы дебит кырын. Ол түйесін кем кендеке, онды жүкіске кейген қалылайды. Онды қалан қалып бұтатак. Үрі тойық тен, бұл қанны бағырар, аға ұғы бар қанны бағырар, ұғыс көттен тойық үрі бар болды бұлдайды. Хем бір, қас бірді декергенге, хем бір ұлды тойар кейлақ болады. Оны күрді отты, бейі декерген бітерімен мен ағам, өте сақалы тойығы тойар әті. Бәті хүджанары кегене, хүджанары мұнын анныр, санаты көнердегіне Ulla non olurun öylesi tuyar ete beyti tutuğa huyan. Onu istettin ki hüyerenler, tamam ne istehecer bulanca, diğer bar bulur ya. Onluktan şöyle bakayı, böyle sayın ötüyor, otuğu dini koyduğunu şöyle bakayı olay çizdirge. Ota Valeriya hem bilgin bu teatr gövleliğin, teatr gıtır, de tühül bak artısta akını. Kandak tuğ ediler, kandak ay gövleliğir John teatr entriyken artısta. Naha şöyle bapuros eti bulana, behegin oruna teatr gıtır diyen otton. Bu tehlikeler olur bir cumhur uçutallar, zıkı halü hettere, soppardar, cihaz haykalara, ki her türlü rekelenler öyle değiller. Ben bulana beyim olok, tuz, ben de tutu hacar 11 altı stakbın. Ondan önce bu cihet ibeti anı, antara masrafı hanalarına, epizodlarına, cumhurları ılanmıt. Onu robot onlattan, hamı yuluhan ülebit bu ülrahıl, Джеклондан кепсенлеринен бир дойдулак бут паларманы үчүн строяп сакылы бир бетте бите Джеклондан кепсенлерин болун элбеги ол кепсенлеринен же худдагы шуй органафты деген спектакль харбып бут бу кемис көрдөчүлөр тустарынан итеген кирдик худдагы рахан улукта жандары бит онун та харбып бут билген болганы бу саңа жыл кандиттен омук атын дойду хурия чытын
драматын турарары жабыт Мустай Карим. Уй өлүтүн түнүгөр ден драматын турарары. Яг ухан үлелери. Турарары жабыт. Атын ити интригене бага үлелер болдур да. Холбура би алампа пронопта Николай Нестроевта Юнускайттан өлеби паллар. Onu her ge Çengiz Aytmatov'tan iyi her bar onun Ostrovskiy'den Bazeminov. Ondan Bevit Kasikov'tan anne öse bu taz duyduk tuğar. Ki hiten ne kaydır. Onluk bevim. Sebep jara öyleydi. Demek türürü der kire kayın. Aha amma çıgı entildir gar. Kristopol Maksim Matveyev gar uçtal bar. Bugün bir adına da Xonga Valeri Labanov. Bayanı da olur bayan baska. Barammat qoromat banardaq sürdük taq baga bül otolor but bastinin ir doğor bor hedir dir bayakam her çimin naq süraqtan her yi çap çatır hegarada Далайым отугар таңнастан сетеппін далаға кәбейін тағыр жатар кар әдір дейір бәйәкім әрчімін ақ сүрәктін әрі чәп чәтір әғірді Күндүз сәчләр күндү көрәчләр тына дорган моны өлетүтмик түр. Аны ыскы бириге көрсөккә дәретәнгә булыгыз.